रवाना हो गया है। आज शाम तक ये लोग पहुंच जाएंगे। कुल मिला के अभी तक टोटल 6302 फैमिलीज थे। सब, all families have been brought under resettlement, माने सब families resettlement process में हम लोग लिए आ चुके हैं। यही लास्ट मूवमेंट है हमारा डिस्ट्रिक्ट से। तो मोर ऑर लेस, आप लोग तो जानते ही है, पनिसागर सब डिवीजन में तीन कैंप था। तीनों कैंप से हम लोगों ने रीसेटलमेंट पनिसागर सब डिवीजन में कर चुके हैं। कुछ लोग बाहर भी निकले वहाँ से। और यहाँ पे हमारा पांच कैंप था, चार पांच कैंप था। चार पांच कैंप में से हम लोगों ने तीन लोकेशन में, भंडारीमा, हमारा आशापारा और हमारा गचीरामपारा, इसमें रीसेटलमेंट कर चुके हैं। और बाकी डिस्ट्रिक्ट्स में, धलाई डिस्ट्रिक्ट में हम लोगों ने रीसेटलमेंट कर रहे हैं, हमारा गोमती डिस्ट्रिक्ट में भी रीसेटलमेंट कर रहे हैं। वहाँ पे भी पांच लोकेशंस में रीसेटलमेंट चल रहा है। आज के दिन, जैसे मैंने बोला था, 6302, all of them have come under resettlement या फिर रीसेटलमेंट हो चुके हैं कुछ नंबर्स इसमें से। ठीक है। Tini nougkha sa 28ma March tal bosi saisi ni bosi 23ma wo Bru resettlement Naisingpara, Hajasora, Asapara nching yo, zaga khongnoi yo resettlement khe ou. Abo resettlement khemo kehama sing khe West Kalajhari sei, bo khe under Amarpur sub division sei. Khe boro wo Asapara, Naisingpara, hing khe Hajasora nching yo joma wo 21 family, nouhthai nouh 20 poribar abo zaga wo thanngphi ou. Khe tre krungha zaga wo resettlement khemo sing khe Silasora, bo khe under Korbuk sub division sei. Are ong mi boro wo sing khe ba le thanngnaima nouh sning ka ou. Nouh 27 poribar tini boro wo Naisingpara, Hajasora, Asapara nching yo boro wo bodei khe ye resettlement khe ni hing ye thannglaiphi ou. Bodei khe ye resettlement khe ou, West Kalajhari wo khe ba le nouh 20 thanng ou, Silasora wo khe ba le nouh 27 thanng ou. Total family thanngmo sing khe ba le nouh 28 poribar, Asapara, Naisingpara, Hajasora nching yo brao baihkhouh nang ye bodei khe thannglai ye tong ou. Mung khe Chulahem Bru sei, chung khe resettlement so ni hing ye phailai mi, ang khe YBA nching yo assistant secretary ong ye, akhe aini klau tongnai rao khe ba le Khasmai para ni motivator khe ye ong ye brao khrouhboi ba phailai ou. Akhe tini ni date khe ba le 28 March se. Akhe tini yo chung tuinanaima 21 family Asapara ni bai Naisingpara ni tong ou. Akhe skang wo 417 chung tuina ha, khe tini ni 21 khe 436, 38 ka wo chung khakchang ha. Tini yo bodei khe ye bo zaga kenoi yo resettlement khenai rao Silasora wo krungha, akhe West Kalajhari yo krungha. Bo resettlement khenai rao no official ni deing yo khe ye district magistrate akhe SDM Kanchanpur ni, akhe DCM sir brao official ni ong ye brao tong ye nairuh ye hoih ou. Akhe aboro wo loge wo tongsoinai sing khe ba le chini Mizoram ni phainai Bru bungso manang ni mphather, chini bromnang achu Soibonga bung pho no tongsoing ou, brao no nairuh ye thing yo. Bodei khe houhgra rao bai, akhe official rao bai khe ye joto krak kaham khe thanng ye souhphai nai nang panda wo joto bodei khe.